Alo, koj puas yog lub niag ntuj na? Ua koj tsis yog ntuj os, koj yog Yawm Xob xwb los? Es lub ntuj mus twg na? Ua lub ntuj mus noj 30 xees qhuam los? Ua, xav hu kom lub niag ntuj tso nag los no na. Ua, koj Xob xwb, ua tos koj tso tsis tau nag puas yog? Ua, es koj yog cov thaum twg yuav los nag koj ntev ntev xwb puas yog? Thiab koj tua cov tib neeg es laus li peb cov nai noj mis xwb puas yog? Ua li ntawd puas yog? Es koj hais kom ntuj noj 30 tsuag tsuag ntuj tso nag los no, es tshav kuv kuaj kuv cov nplej tuag tas.